Zaman hayır olsun, saygılı siiredicilär. Hoş buluştuk. Efirdä GRT kanalı, Gagauziya gün-gündän programasının hem dä onun götürücüsü bän, Polina Barbova. Büün bizdä studiyada bulunêrlar Anna Andreevna Koltsova, Dizgincä küüyün gimnaziyasının gagauz dili üüredicisi hem üürenmä kurumun yardımcısı uşakların terbiya etmesindä. Zaman hayır olsun sizä, Anna Andreevna, da çok saa olun, bakmadan, ani işlän avşam geldiniz katılmaa deyni bizim kolbememizä. Zaman hayır olsun. Hem dä ikinci musaafirimiz bu Lüdmila Dmitrievna Braşkova, Dizgincä küüyün gimnaziyasının gagauz dili üüredicisi. Sizä dä çok saa olun, zaman hayır olsun, buldunuz vakıt, geldiniz. Sanêrım, yazacez büün bir meraklı programa, angısı olacek faydalı herbir gagauza. Saa olun, siz dä çaardınız. Saygılı siiredicilär hem Gagauziyanın yaşayannarı, bir kısa aralıktan sora biz genä buluşacez bu studiyada. Kalın bizimnän. Gagauz dilinä ilk Bibliyanın çeviricisinin, protoiereyin Mihail Çakirin duuma günündä Gagauziyada geniştän bakılêr ana dilimiz, gagauz yazının hem dilin yortusu. İlk sıra gagauz yazısı kabledildi Moldovanın Sovet Soţialist Respublikasının üüsek nasaatınnan 1957-ci yılda iyülün 30-unda. Bu üzerä avtonomiyanın üürenmäk okullarında, uşak başçalarında, bilim aaraştırmak merkezindä geçirildilär hem dä geçirilerlär toplantılar, açık derslär hem dä tombarlak masalar. Anna Andreevna, sölesiniz, nasıl sizin gimnaziyanız bu yıl ana dilimiz, gagauz yazının hem dilin yortusunu bakacek? Çok saa olun soruş için. İsteerim sölemää, ani bizim dä gimnaziyada bu yortu bakılêr her yıl. Da yıl-yıldan bu yortular geçer bizdä daa meraklı, daa gözäl. Çünkü var türlü tehnologiyalar, angılar vererlär kolaylık bizä bu yortuları donatmaa. Bölä, isteerim sölemää, ani biz hazırlanêrız bu yortuya, kurêrız programamızı. Bu yıl da biz kurduk bir programa, bir aylık, neredä hepsi yortular, angıları bu aylıkta var, adanêrlar bu yortuya hem baalı bu tematikaylan. Var, aldıynan onun içindeliini söleerim, ani ilk ne biz başlêêrız, o bir açık meropriyatiye, neredä andırêrız uşaklara, üürencilerä bu yortuyu, hem annadêrız, açıklêêrız onnara bizim plannarımızı. İlk yortu, angısı veriler, bizä veriler en küçücüklerä, o bizdä bir konkurs, resim konkursu. Nicä onnar görerlär bizim dilimizi, bizim vatanımızı, bizim Gagauziyamızı. Ondan sora bu yıl biz ölä düşündük, ani meraklı olacek şansora geçmää krossvord konkursuna. Bundan da biz isteeriz görmää onnarın bildii olayları, ne türlü bilgilär onnarda var. Ani görmää kendi bölä çıkışlarımızı, neyä biz üüredäbildik bizim evlatboylarımızı. Bundan başka olêr türlü yaratma konkursları, letbuk konkursları, türlü şiir konkurslarına, angılarına biz katılêrız regional uurunda da. Prezentaţiya, angısı bizdä bu yıl adanmış Nikolay Babaoglunun adına. Biz bileriz, ani bu yıl onun yıldönümü, bu yortu baalı herbir okulda onun adından. Biz dä çalışêrız katılmaa bu gözäl bir konkursa. Bundan başka, en önemli ne var, bizim çıkış var bir meropriyatiyemiz, angısı toplêêr bizim gözäl, bizim büük odamıza herbir uşacıı bizim okulumuzda, da herbirisi çalışêr almaa pay, angısı ne becerer. Kim türkü mü çalêr, kim şiir mi annadêr, bu olêr bizdä bir çıkış meropriyatiya gibi. Angısı, isteerim sölemää, çok bölä tradiţional oldu bizdä. Onu biz vereriz kolaylık görsün bizim analar, bobalar da, çünkü var bizim sayfacıımız Feysbukta. Da onuştan çalışêrız yapmaa hepsini, ne bizim kuvedimizdä, deyni andırmaa bizim paalı ana dilimizi. Var nicä sölemää, 340 üürenici, angıları büünkü gün gezerlär gimnaziya, hepsi katılêrlar bu toplantıya, ölä mi? Hepsi, kim var o günü saalıkta okulda, hepsiciin var kolaylıı katılsın da sevinsin bu yortuda. Nicä taa ileri söledim, iyülün 30-unda bakılardı bizim ana dilimiz hem dä yazısının yortusu. Ama 2009-cu yılda Gagauziyanın Halk Topluşunun deputatları kablettilär karar geçirmää deyni ana dilimiz, gagauz yazının hem dilin yortusunu aprelin 27-sinä, Moldovanın hem Gagauziyanın aydınnadıcının Mihail Çakirin duuma günündä, angısı bu yıl tamannayaceydı 162 yaşını. Mihail Çakir nesoy iz braktı gagauz dilin ilerlemesindä? Buyurunuz, Lüdmila Dmitrievna, sölesiniz. Saa olun. En büük iz, angısını braktı Mihail Çakir bizim, deyecez, dil ilerlemesindä, o an çevirdi bizä gagauz dilinä Evangeliyi. Bän sayêrım ki, bu en önemli, çünkü biz, bilersin, biz hristianız. Bizim gagauz dildä hristian literaturası yoktu. Bu en önemli ne yaptı, o, ne yapabildi o bizim için. İlerletti bizim ruhumuzu, bizim din ruhumuzu ilerletti, braktı bizä Evangeliyi. Taa çok çalıştı Mihail Çakir bizim kulturamız için, bizim ana dilimiz için. Çünkü büünkü gündä biz göreriz, ani Mihail Çakir alfaviti dä savaştı bizä deyni kurmaa. Nicä söleyim, ayırmadı bizi Allahtan. Bölä taa dooru olacek. Bän taa ziyadä söleyecäm, çünkü biz sayılêrız Mihail Çakirin üürenicileri, angıları savaşêrlar onun işini ilerletmää, ölä mi? Da. Siz gagauz dilini okuyêrsınız, üüredersiniz uşaklara. Biz burada 24 saat gagauzça lafederiz, annadêrız, üürederiz, zenginnederiz hem dä koruyêrız kendi ana dilimizi. Çünkü bu bizim borcumuz. Bizim dä analar, bobalar, dedelär lafettilär bu dildä. Onnar da korudular bu dili büünkü günädän. Biz dä lääzım onu ne kadar taa ziyadä koruyalım hem dä ilerledelim, annadalım da utanmamaa lafetmää deyni kendi ana dilimizdä. Büün gagauz dili ilerlesin deyni Gagauziyada çalışêr birkaç programa. Sizin bakışınıza görä, onnar eter mi gagauz dili kullanılsın hem dä ilerlesin deyni, Anna Andreevna? Te bu programalar kaç var? Eterlär mi onnar sizin bakışınıza görä? Çünkü bilersiniz, ani 26 yıl çalışêrsınız gagauz dili üüredicisi. Ne var nasıl söleyäsiniz bu üzerä? Ne söleyim? Önemli bu, ani bizim dedelär aazdan aaza korudular bizim ana dilimizi. Da büünkü gün bir yazısız, bir literaturasız, ama etişti o 20-nci asirä. Biz girdik 21-inci asirä. Şansora kaç yıl, 26 yıl, o büük bir, var nicä söleyim, sayı, angısı verirdi kolaylık bizä ilerlemää kendi ana dilimizä. Programalar var, kurulu. Ama isteerim sölemää, ani bu programaları deyni geliştirmää var çok problema da. Var çok problema, çünkü bu, deyecäm, ük asıldı taa çok üüredicilerin omuzcuklarına. Üüredicilär bölä duyurkan büük sevgi kendi zanaatına, alım, ani sanêrım yannışlamayacek, kayıl olacek başka üüredicilär dä, büük zorluk duyêrlar metodika uurundan, deyni ensemää bu zorlukları. Şükür, ani biz hepsimiz yaşêêrız küülerdä, yaşêêr taa o analar, bobalar, babular, dädular, angılar, var nicä söleyim, sızıntı gibi vererlär o üüredicilerä kuvet hem bilgi. Da onnar var kolayları etiştirmää bizim bu evlat boylarına bu dili, bu bilgileri. Çünkü az, az da yapıldı, çok demeyim. Var işlär, merkez işlär, işlär her uurda, programalar var. Bu çok önemli. Ani te sizin bu programanız var, bu kanal, bu GRT, o çok önemli deyni bizä. Biz büün lääzım gurur duymaa kendimizä. Sizä dä saalık, ani etiştiräsiniz çalışmaa. Çünkü büük sevgiylän, büük umutlan biz dä bekleeriz hepsi sizin programalarınızı. Bu da var bizä bir sızıntı gibi. Ani bu uurda taa lääzım çok işlär taa olsun. Ama deyni olsun o işlär, lääzım kanonnar. Kanonnar da kurêr bizim üüsek uurda bulunan olannar. bizim canabinnär, angılarına da lääzım birazcık bölä bir tombarlak masaya otursunnar üüredicilärlän, jurnalistlärlän da bölä hepsi bu soruşlar kalkınsın bu uurda. Çünkü problema var çok. Çok, ama kuvedimizä görä çalışêrız, neylän var, ensemää da gitmää ileri dooru. Da umutlanêrız, ani diil sade 21-ci, ama ileri dä bizim dilimiz yaşayacek. Buna lääzım kuvet. Dooru sölediniz, ani küülerdä var büük yaşta insannar, angıları büünkü günnär sızıntı gibi hepsimizä, bizä. Siz bilersiniz, benim açan anam-bobam yaşardılar, onnar uzun yaşamak yaşadılar ikisi dä. Bän herzaman telefon açardım onnara da sorardım, nasıl çevirmää bu lafı. Bän bir dä sözlük kendi yaşamamda kullanmadım. Ama bu insannar, angıları var büünkü gün yaşêêrlar, Allah baaşlasın onnara da saalık. Çünkü bän onnarı sayêrım gezän enţiklopediya. Da büünkü gençlerdä, küülerdä var nasıl toplamaa sözlük, var nasıl yazmaa, yaşarkan taa bu insannar lafların maanalarını, angılarını var nasıl kullanmaa kendi işimizdä. Siz artık bu işi dä yapêrsınız. Siz dä çok saa olasınız. Çok saa olun. Bakmayarak desteklerä kuvetlerin tarafından, üüredicilerin hem studentlerin, angıları ayırêrlar bu zanaatı, uşaklar hep okadar çekinmeerlär gagauz dilindä lafetmää. Lüdmila Dmitrievna, nicä sayêrsınız, neçin? Sayêrım ki, çünkü evdä hepsi çekilmä evdän, analar, bobalar neçinsä uşaklarlan rus dilindä lafederlär. Neçinsä sayêrlar, ani uşak çekettiynän başka taa üüsek uurlarda bir erdä üürenmää, universitettä mi, kollecdä mi olsa, onnara lääzım olacek sade rus dili. Ama söleyecäm bilä, ani ana dilimizi lääzım üürenmää. Lääzım uşak evdän işitsin sözü. Bekim diil dooru literatura dilindä olacek, bekim dialekt dilindä olacek, ama uşak lääzım işitsin evdän söz. Evdän, uşak başçasından, şkolalardan biz ilerledecez onu, ama dili, sözü, nicä söleyim, lafları gagauz dilindä uşak lääzım işitsin evdän. Analar, bobalar lääzım lafetsinnär ana dilindä evdän. Bän sanêrım, ani Anna Dmitrievna da şindi ekleyecek taa, var ne sölesin, çünkü çalışêr gimnaziyanın öndercinin yardımcısı terbiya etmäk uurunda. Sanêrım, ani kayıl olacanız benimnän, uşaklar 7 yaşında, 7 yaşından lääzım maasuz üürensinnär evdä bizim ana dilimizi. Onnara sora taa ilin olêr katılmaa bu üürenmäk prosesinä bizim dilimizdä. Aslıdan bu problema var. Var bu problema onuştan, çünkü siz bilersiniz, ani ilerdän biz, hepsi gagauzlar çalışırdılar rus dilini üürenmää, analar, bobalar çalışırdılar rus dilini üürenmää, bu onnara önemliydi. Ama bu büünkü gün oldu, bölä acızgannıklan söleyim, ani problema. Çünkü analar, bobalar evdä lafederlär rusça uşaklarlan. Onu da dooru lafetselär, ii olur. Ama orada yannışlık var. Da uşaklar gelip anaokullarına, gelip şkolaya, onnarın dolaşêr dilcezleri. Ne deyim ölä, rusça da dooru lafedämeerlär, ana dilindä dä. Karışêr. Karışêr uşakların bilgicikleri, fikircikleri. Bir problema, ani onnar başlêêrlar düşünmää rusça, ama deerlär ölä, ani insan duyêr kendini baalı o milletä, angı dildä o düşüner. Büünkü gün bu problema var. Bizim uşaklar düşünerlär rusça, onnar fikircä çalışêrlar çevirmää rus dilindän gagauz dilinä da toplamaa o fikirciklerini, deyni annatabilmää bizä kendi sözünü. Bu var büük problema. Nesoy çalışêrsınız gimnaziyada çözmää deyni onu? Nasıl çalışêrız? Biz üürediciyiz. Biz geçeriz maasuz okulları üüsek uurda, ani becermää, onuştan da devlet bizi alêr çalışmaya. Ani biz lääzım becermää bu zanaatı ii, bulmaa uygun metodları, uygun türlü kolaylıklar. Ani çalışmaa, üüretmää uşakları dooru, gözäl lafetmää, hem diil sade lafetmää, ama düşünmää dä bu dildä. Deyni o fikir olsun dolu hem dooru kurulu söz. Ani biz utanmamaa bölä bir toplamda, alalım te efirdä dä çalışmaa sölemää, lafetmää, gözäl bir söz kurulu olsun. Nesoy metodlar sizä yardım ederlär uroklarda, uşaklar havezlän gagauz dilini üürensinnär deyni? İsteerim sölemää, ani, tabii, herbir urokta biz geçireriz disputlar, soruş, cuvap, ama bän çok severim bölä bir metod, nicä aaraştırmak metodu. Açan uşak, veriler ona bir konu, da o konuyu deyni açıklamaa, o istää-istämäz lääzım bölä bir konuşmak olsun onda dedelerinnän dä. Da bu üzerä onnar, ölä söleyecäm, genişlederlär hem zenginnederlär kendi sözünü. Çünkü kendileri meraklanêrlar, başlêêrlar, bu metod verer kolaylık uşaa kendi etişsin o bilgiyä, o fikirä. Ani hazır çiinedik vermää aazına, bu bir ölä bir durum, ani kaldı geeriyä. Biz büün lääzım terbiä etmää ölä bir üürenci, ani bulsun kendi erini bu yaşamakta da versin, bölä, deyecäm, bir serbestlik duysun kendi içindä, da raat duysun kendini büün insannar arasında, da getirsin fayda kendinä dä, aylesinä dä, devletä dä. Nesoy paalı hem dä gözäl sizin sözünüz. Çok saa olun. 21-ci asirdä uşaklar severlär inovaţiya tehnologiyaları kullanmaa kendi yaşamasında. Sizin üüretim kurumunuzda var mı bölä kolaylıklar? Soruşum, Lüdmila Dmitrievna, sizä deyni olacek. Var, kolaylıklar var, şükür. Kullanêrız da kendi uroklarımızda türlü-türlü inovaţiya tehnologiyalarını büünkü gündä. Uşaklar da çok severlär türlü platformalarda çalışmaa, işlemää. Kendi uroklarımda da kullanêrım. Savaşêrız, var, şükür. İstärdik taa da çok olsun, ama şükür buna da ne var. Ne etişmeer gagauz dilinä, ki o bölä yavaş ilerleer? Anna Dmitrievna, genä sizä soracam, çünkü o kadar yıl çalışêrsınız. Ne lääzım taa yapılsın, ki bizim ana dilimiz, söleyecez, biraz taa hızlı yürüsün? En önemli, bana genä bölä içimdän söleyecäm, birlik. Birlik hem saygı biri-birimizä, zanaatçı olarak. Herkezimiz lääzım duysun biri-birini. Çünkü biz bu dillän baalıyız. Baalıyız herbir taraftan. Büünkü bu problema dillän, ani var, bu dil problema sade diil. Bu var problema, varız mı biz dünnedä? Hem brakacez mı biz o evlat boylarını bu dünnedä? Kayıp olmasınnar gagauz olarak. Pek dooru. Pek gözäl, pek gözäl. Diil çoktan Gagauziya Bilim aaraştırmak merkezi temsil etti gagauz literatura kartasını. O onlayn platforma, neredä hepsi yazıcıların yaratmaları erleştirildi olacek. Etiştirdiniz mi siz bu kartaylan tanışmaa, hem dä ne kadar o faydalı hem lääzımnı zamandaş üüreniciyä? Söleseniz, Lüdmila Dmitrievna, tanıştınız mı siz bu kartaylan? Tanıştım, kartaylan tanıştım. Pek meraklı karta. Sanêrım ki, bizim uşaklar da meraklanaceklar bu kartaylan. Sanêrım ki, üüredicilär dä kendi işindä kullanaceklar, çünkü zordu bulmaa, kimär kerä literatura zordu bulmaa. Ama şindi, şükür, var. Meraklı karta, taa bir kerä tekrarlanacam. Karta pek, çok meraklı. Diil çoktan çıktı, ani eni bir şey, taa savaşêrız üürenmää, kendi işimizä katılmaa, kattırmaa o kartayı da. Saa olun. Neçin ayırdınız gagauz dili zanaatını? Bän çok severim kendi ana dilim. Dalgalandım. Ana dilim çekettiynän lafetmää, herzaman dalgalanêrım. Çok severim kendi ana dilimi. Kendi uşak, iki kızım da var, onnar da savaşêrım sevsinnär. Kendi üürenicilerim dä savaşêrım üürensinnär gagauz dilini, çünkü sayêrım, ani halk dilsiz ilerlämeer. Dooru sölediniz. Üüredici zanaatı pek sorumnu. Üürenicilär sizdän alêrlar, hepsimiz bileriz, örnek. Sizä deyni, Anna Andreevna, olmaa üüredici, bu ne? Deyecäm ölä, ani benim kendimdä vardı bir ii üüredicim, angısı bana vardı örnek. Olardı örnek bu taraftan, ani raat bir insan, üüsek sesini onun duymadım. Da küçüklüümdän ölä bir niyet koydum kendimä, ani biz gagauzlar hepsimiz ölä, ani kimäsä isteeriz benzemää uşak olarak. Bän dä bölä niyetimdä o, görüp onu, hep bir küçüklüümdän umutlanırım, büüdüü zaman bän dä üüredici olacam. Ama açan geldi sıra, nicä deerlär, serbiç ayırmaa, zanaat ayırmaa, geçikti bir programa, ani bizim dä gagauzlar ilerlesinnär, ani umudumda bilä yoktu gagauz dilindä hem literaturasında üüredici olmaa. Ama o zamannar bölä bir agitaţiya giderdi, gelärdi küülerä, bilersiniz, o zaman raametli şindi var Stepan Kuroglu, Gavrila Gaydarcı, Dionis Tanasoglu. Onnar küüdän küüyä gezärdilär da bölä teklif edärdilär istedikçileri, bölä lafedärdilär analarlan, bobalarlan. Ani versinnär izin deyni, üürencilär, uşaklar ilerletsinnär kendi bilgilerini Kişinöv devlet universitetindä Krânganın adına. O takım bän dä razgeldim. O herbir küüdän olan kişilerin arasında da toplandık biz hepsimiz, 30 kişi vardı aralarımızda herbir küüdä. Da çok şükürüm, çok mutluyum. Ani üürenci olarak, student olarak üürendim bölä pedagoglarda, nicä Dionis Tanasoglu, Nikolay Baboglu, Gavrila Gaydarcı, Valentina Kotenko. Ani çok mutluyum. Bölä canlı tanıştım onnarlan, üürendim onnardan. Da isteerim sölemää, ani benim içimdä, benim üreemdä onnar braktılar derin iz. Anna Andreevna, açan gittiniz üürenmää pedagogika kolecinä Leon Krânganın adına, siz sade tektiniz mi sizin küüyünüzdän? Bän tektim. Başka küülerdän vardı ikişär, üçär kişi. Bölä bana biraz zor durumdu. Ani adaptaţiya lääzımdı olmaa. İsteerim sölemää, ani dooru söledi Lüdmila Dmitrievna, var bir farklılık, dialekt forması, herbir kimär zaman razgelärdi, ani lafları da tölä fasıl gelärdi. Şaka olardı aramızda bu üzerä. Ama başka söleyecäm, dilimiz taa temizdi. Şindi çok başka dillerdän katılma, türk dilindän çok var laflar dilimizdä. Beni bu acıdêr, söleyecäm açık. Ani bän bölä bir duyêrım, ani bu problema var. Bu problema var. Çünkü halis bizim oguz dilimiz çok taa eski. Bunu razgeldi yaşamamda, konuştum başka dildä dä, azerbaycannarlan, Kazahstan, çünkü 2009-da gittiydim TİKA uurunda Türkiyeyä. Da çok önemli, gözäl laflar dediydi bir professor Ankarada, Bozkurt ne labıydı. Ani siz, gagauzlar, türklär, bölä maavi renktä kannan. Çok sevdiydim onun sözünü. Ani sizin diliniz taa temiz, taa yakın. Türkçeniz gözäl, koruyun onu. Benim bölä fikirimdä kaldı. Bölä gurur duydum kendimi. Ani bän halis baalıyım o derin evellerä, o eski oguzlara. Da bu duyguyu çalışêrım bölä bir kendi üürencilerimä dä Siz bilersiniz, bän, afedin, sayêrım kendimi kısmetli büün. Oturêrım barabar sizinnän, yazêrım bu programayı, çünkü işiderim o kadar bir gözäl gagauz dilini, o kadar pak, açık. Bir dä laf yabancı dillerdän bän taa işitmedim büün. Çok saa olun. Sizin çok gözäl diliniz. Bän sanêrım, siz dooru zanaatı ayırdınız kendi yaşamanızda. Siz nicä üüredici büük stajlan, söleyecez, çok yıllar çalışêrsınız, yakın 30 yıla yakın. Bir taraftan baktığında neyä gücenersiniz? Ne etişmeer üüredicilerä, okullara gagauz dilinä? Birazcık sölediniz, ani karışêr dilimiz. Taa neyä gücenersiniz, Anna Andreevna? Gücenerim salt buna, ani kendimä istämeerim, zanaata isteerim bir saygı devlet uurundan. Herbir üürediciyä saygı olursa, bu, söleyecäm, ani en büük terbiä etmäk. Çünkü alarak türlü örneklär bilgi uurunda, üüretim uurunda başka devletlerindä, herbir devlettä en üüsek uura kurulêr, koyulêr üüredicilik. Diil ani kendimä. Ama uşaklar lääzım duysun. Da biz dä ozaman, sanêrım, ani olacez hepsi devletlärlän bir uurda. Bu problema geler baştan. Afediniz beni, bän beki diil programaya görä, ama söleyecäm, ani baalık kokêr kafadan. Ani var bir söleyiş gagauzlarda. Ama da afedin, bän söleyecäm, ama paklêêrlar onu kuyruktan. Bizä ölä dä düşer. Ani biz kuyruktayız, bizä dä rast geler. Ama biz dä genä gücenmeeriz. Bu bizä yapêr taa temiz, verer kolaylık yalabımaa taa renkli. Nicä şindiki üüredicileri meraklandırmaa, söleyecez, üürenmää? Meraklandırmaa. Bencä türlü, bencä uşak işitsin ana dilini. Şkolalarda da, sokaklarda da bulunarak uşak işitärkän ana dilini, o meraklandıracek. Bencä. Sizä deyni ana dili bu ne? Bu benim dilim. Neredä gitsäm, lafederim gagauzça. Ana dilimdä lafederim. Herzaman küçüklüümdän taa gurur duyardım, açan benim dilimi başkası annamardı. Taa iki kişi vardı, üç kişi vardı, kendi aramızda, kendi dilimizdä lafedärdik. Birlär dä yaklaşıp da sorarlar bizä, angı dildä biz lafederiz. Ne soy dil? Onnar işitmemiştilär taa bölä dil. Angı dildä lafedärdik? Bän bölä bir gururluklan sölärdim, gagauz dili, ana dilim. Çoyu utanardılar kendi ana dilindän da herzaman savaşardılar rus dilindä, rus dilindä, elbetki. Ne onnar küülerdän gelmärdilär, söleyecez, kasabaya, sade lafedärdilär ozaman rusça. Beni bu o kadar kızıştırardı, hiç raat durmardım. Yani neçin kendi ana dilindä istämeersiniz lafetmää? Çoyunnan lafedärdik biz, çünkü çoktan geldik işä. Çoyunnan lafedärdik. Siz lääzım biläsiniz, bizim halkımız sade ozaman üürenecek hem dä zenginneyecek, açan biz koruyacez kendi dilimizi, dinimizi, kulturamızı, adetlerimizi. Paalı musaafirlerim, hiç duymadım, nasıl geçti o vakıdımız, programanın vakıdı. Çok soruşlarım taa kaldılar. Sanêrım, ani bu süreleri ondan siz taa geleceniz, katılacenız bizim programalara. Ama da şindi sizin var kolayınız bu yortuya karşı kutlayasınız bütünnä bizim gagauz halkını, bütünnä gagauzluu. Annadın, çekedecez sizdän. Çok saa olunuz. İsteerim danışmaa küçücüktän büünä kadar, ani üürenicidän ministruya kadar, ani gagauz dili bu bir dil, angısında lafeder dünnedä çok milletlär, türk dilin grupasına girer. Onuştan bän büün terbiederim uşakları da, ani duysunnar bu gururu, ani bilirkän ana dilini, gagauz dilini, onnar annayabilirlär azerbaycanı da, türkü dä, tatarı da, uzbeki dä, kazahı da. Bu çok bir büük zenginnik. Bizä düştü ölä bir şans bilmää bu dili. Da bizim borcumuz korumaa bu dili. Hepsimizin. Kutlêêrım hepsinizi bu gözäl yortuylan, hem şükür ederim devleti dä, ani verdi kolaylık, biz, gagauzlar, kutlayalım bu yortumuzu. Ani var o bizdä, biz dä dünnedä varız. Çok saa olun, Lüdmila Dmitrievna, buyurun siz dä. Saygılı vatandaşlarım, katılarak Anna Andreevnanın laflarına, isteerim sizi kutlamaa bu yortuylan. Ölä bir tekliflän ilerletmää kendi ana dilimizi, kaybetmemää onu, unutmamaa hem lafetmää gagauzça, ana dilimizdä. Çok saa olun, ani buldunuz vakıt, geldiniz avşamneyin, büün katıldınız Gagauziya gün-gündän programasına. Allah baaşlasın sizä dä, paalı musaafirlerim, uzun ömür hem dä taa çok yıllar çalışasınız bu zanaatta, angısını ayırdınız, ama ayırdınız dooru zanaatı. Çok saa olunuz teklif için, ani verdiniz kolaylık büün tanışalım sizinnän hem lafedelim hepsi, danışalım hepsi gagauzlara dünnedä. Saa olun, Anna Andreevna. Saygılı siiredicilär, Gagauziyanın yaşayannarı, isteerim taa bir sıra getirmää sizin aklınıza, ani büün bizdä studiyada bulundular Anna Andreevna Koltsova, Dizginca küüyün gimnaziyasının gagauz dili üüredicisi, üürenmä kurumun yardımcısı uşakların terbiya etmesindä. Taa bir sıra çok saa olun. Hem dä Lüdmila Dmitrievna Braşkova, Dizginca küüyün gimnaziyasının gagauz dili üüredicisi. Sizä dä çok saa olun. Bän sizä söleerim, kalın saalıcaklan, gelän buluşmadan kalın GRT kanalında. Koruyunuz kendi dilinizi, dininizi, adetlerimizi hem dä kulturamızı. Da sade ozaman bizim halkımız ilerleyecek. Yortucuk kutluca olsun.